Sa headlines kan mga barata salpo kanin bus asin light transit vehicle sa Ragay Camarines Sur Kasubangi, 5 ang pinagbawianin buhay. Mga jeepney driver sa siyudad kang Naga may mararesibi man na fuel subsidy halis sa lokal na gobyerno kang Naga. LGU Calabanga may libreng sakay sa mga pasaherong na stranded sa terminal sa siyudad kang Naga. Araw ng kagitingan, simpleng pinagirumdum kan lokal ng gobyerno kang Naga. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Jo Maika Angeles. Pagtao kan 5,000 pesos na ayuda sa mga tricycle driver sa syudad ng Naga kasuod mayong naging dakulang problema. Ang detalles sa report ni Cristina Valenzuela. Marikas na natapos kasuod ang pag-distribute ng fuel subsidy para sa mga tricycle drivers sa syudad ng Naga. Day naghaloy ang pila asin day na inabutan pa ning hapon. Inumaw ni City Councilor Omar Venafe ang pagiging organisado kang mga ahensya sa pagtao asin pagresibi kang nasabing ayuda. So kahapon si pag-distribute kang AX assistance duman sa may Robinsons Mall, very efficient si pag-manage kang DSWD ka nag-a-assist ang sa tuyang mga pag-iriba sa city government, kay bana na ang pag-secure man kang area kang Philippine National Police kang Naga City Police Office. Kaya very orderly, may nagpuon, alas 7 aga, nagpupuon ang processing. Kaya may mga natatawanan na. By noon time, tapos na very orderly and efficient man. Pinasalamatan man ni Councilor Venafe ang DSWD Regional Office, CSWDO asin iba pang ahensya kang LGU Naga na nagtabang sa pagtaoning cash assistance kasuod Primero po, nagpasalamat kita sa DSWD Regional Office and of course ang CSWD iyon man ang nag-assist. And ang pag-iriba sa Sangguniang Panlungsod, lalo na ang Tri-Mobile Task Force sa pag-facilitate man itong mga listahan. Kaya riba ang PSO na nagpa-validate itong mga pangarang at mga drivers. Sa kabilugan, mayong naging problema ang bilog na distribution kang cash assistance. Ulitan nakabantay sa palibot kang mall ang kapulisan kang Naga City Police Office para masiguro ang seguridad kang publiko asin kang mga benepisyaryo kang programa. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, isusunod naman kan DSWD ang pagtaonin ayuda sa mga tri-mobile drivers na yaon sa banwaan sa bilog na Kabikulan. Ang listahan kan matatawanin ayuda mahali subot sa mga lokal na gobyerno. Pag natapos na ang tricycle drivers, isusunod naman subot ang mga driver ng jeepney. Susuki DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, nag-uulay subot sindakan LTFRB na iyo ang kukuanan ninda ng listahan kan matatawanin tabang. Magsisimula naman yung payout natin sa mga tow drivers doon naman sa mga munisipyo. So wag pong mag-alala yung ating mga drivers, tricycle drivers sa mga bayan-bayanan natin dito sa Bicol at sila naman po ay ang susunod. Same with our PUD drivers. Pagkatapos po ng ating mga tow drivers from the municipalities, mga jeepney drivers naman natin. In fact, we are working closely with our LTFRB. Madalas kong kausap si Regional Director Joel De Feo. Sila po kasi ang magpo-provide sa atin ng listahan. Tayo naman po sa DSWD, provide din ang listahan, ipi-payout po natin. Padagos sa mga bareta, mga jeepney driver kan syudad ng Naga may mariresibing gas coupon o roal daw hali sa lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalles sa report ni Melvin Machado. Inaprobara na kasunbang special session kang Sangguniang Panlungsod kang Nagang kahagadan kang opisina ni Naga City Mayor Len Robredo na magtagaman nin pondo ang lokal na gobyerno para sa fuel subsidy kang mga public utility jeepney sa syudad. Sa laog ning sarong bulan, makakaresibi ning gas coupon na nagkakantidad 500 pesos o roal daw ang mga pampublikong jeepney nagbabiyahe sa syudad.
Katuwang kang LGU sa pagdeterminar kan bilang ni mga jeepney sa Naga iyo ang mga transport cooperative. Duman po sa naaprubahan na ordinansa, matao po dumaning 500 pesos worth of fuel or gas or gasoline voucher na tie-up. Makikipagtuwang po ang lokal na gobyerno ng Naga sa mga gasolinahan digdi sa syudad para po iyo ang mag-supply ng gasolina duman sa mga jeepney. So sa laog po ning sarong bulan, sa enot na sarong bulan, pero kung kinakaipuhan pa, abutan po ning 2 bulan, magkakaigwa po ning 500 pesos fuel subsidy. Ini pong sa tuyang mga jeepney na makayod po digdi sa syudad ning Naga. Kunya po baga, gabos man na mga jeepney kabali sa cooperative. Kaya ito pong kooperatiba ninda, iyon na po itong mamamahala sa distribution. Susug ki City Councilor Elmer Baldemoro, Chairman kang Committee on Finance and Appropriation, sobra sa 4 million pesos ang sedang pinagtaga madigdi para sa enot na sarong bulan, asin kung kaipuhan pang i-extender nin saro pang bulan. Sa ngunyan po, nag-alokar ng more than 4 million pesos para dyan dahil pigi-estimate po na pigtatagamahan itong inot na bulan para sa laog po ng 30 dias na fuel subsidy. Kung kinakaipuhan pa po, ma-extend yan hanggang sa 2 bulan. Mientras tanto, oras na mapirmahan ni Mayor Len Robredo ang nasabing ordinansa asin makahanap na ng partner na gasoline station ng lokal na gobyerno kang Naga, tulos naman subot ining ipapasunod. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, pinaglinaw ni City Councilor Elmer Baldemoro na ang pagtaonin asistensya sa sektor kan transportasyon sa syudad ng Naga iyo ang paagi para dai mag-abot sa punto na magkaigwas subuotin paglangkaw sa pamasahe kan mga pampublikong lulunadan sa syudad ng Naga. Pig-aprobahan na po itong pig-submitter na request kang satuyang alkalde na pagtao po ng cash voucher, fuel voucher para sa mga jeepney driver. Ini po isasagibo para matauan ng asistensya itong satuyang mga jeepney driver na ang katuyuhan po dahil magpalangkaw ng pamasahe. Kaya ito po bagang mga nagkokomento ano ang mga tinatauan lang ng asistensya yung mga driver kang tricycle and jeepney, pero ang pinakakatuyuhan po kayan dahil maglangkaw ng pamasahe. Sa iba pang bareta, marikas ang naging aksyon kan lokal na gobyerno kan Calabanga, Camarines Sur matapos ma-stranded sa syudad ng Naga ang nagkapirang pasahero pasiring sa Banwaan, Calabanga, Camarines Sur matapos amay na maggarahe ang mga jeep pasiring sa nasabing Banwaan. Tulos ipinadara ni Mayor Philip Dumalasa ang apat nindang bihikulo para sunduon ang mga na-stranded na mga pasahero. Ang paggarahe nin amay kan mga jeepney resulta asin epekto kan halangkaw na presyo kan krudo. Sa samuyang pagbabalik, banggaan nin bus asin multicab sa Rolando Andaya Highway sa Ragay, Camarines Sur, 5 ang pinagbawian ng buhay. Yan asin iba pang nangenot na mga bareta dili lang sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education and the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow.
Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adapting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students, in turn, are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class
eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga barata, bus na nag-iwas subot sa plastic barrier sa tahaw kan Rolando Andaya Highway, nabanggaan ang sarong multikaba na nagresulta sa pagkakagadan kan 5 persona. Ang detalles sa report ni Melvin Machado. May iniwasan subot na plastic barrier niyaon sa tao kang Rolando Andaya Highway sa parte kang Barangay Port Junction Sur, Ragay Camarines Sur ang driver kang bus na pasiring sa siyudad kang Tabaco. Ini ang rason kung taano ta naokupar niya ang linya kang light transit vehicle lunad ang 12 pasahero na subot pasiring sa sarong outing Kasubangi. According dun sa driver, papunta siya ng southbound direction, Tabaco City, and pagdating niya po doon sa pinangyarihan, meron po siyang nakitang plastic color orange safety barrier doon sa may gitna ng kalsada na prompting him o the driver na magpunta or mag-encroach doon sa portion kung saan yung multicab po ay tumatakbo. Sa banggaan kang bus asin multicab, narungkab ang bubong kang multicab, mantang nakatalsik man subot ng 5 biktima na tulos pinagbawi anin buhay. Pag-encroach niya po, yung impact po, tinamaan po yung multicab sa may left portion po ng sasakyan at natanggal po yung bubong ng multicab at nakatilapon po yung 5 sa iba pang pasahero na nagkausap po o yun po ang naging dahilan ng kanilang instantaneous death na kinonfirm naman po nung doktor na pumunta po doon sa pinangyarihan. Nasa custody niyan kang Ragay Municipal Police Station ang driver kang bus mientras sa pinagpipreparar na ang patong-patong na kasong isasangat sa SAIA. Nandito po na yung driver ng bus, nasa aming kustodiya at gawa-gawa na po kami ng karampatang kaso. Piniprepare po namin yung mga dokumento. Papasok po siya sa multiple homicide, multiple physical injury, and multiple damage to property po. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, 4 sa 5 pinagbawian ng buhay sa road crash na nangyari Kasubangi sa Rolando Andaya Highway na sakop kan Barangay Port Junction, Sura, Ragay, Camarines Sur, ang mga empleyado subot kan lokal na gobyerno kan Lupi, Camarines Sur. Huli kaini ibinugtak na sa half-mast ang bandera kan Pilipinas na yaon sa munisipyo kan Lupi, Camarines Sur bilang pagpapahiling kan sa idang pagmundo. Sa pahayag na pinagpaluwas kan lokal na gobyerno kan Lupi, Camarines Sur, siniguro kaini ang tabang sa mga nairido asin sa pamilya kan mga nagadan sa nasabing trahedya. Sa iba pang police report, sarong construction worker na residente kan Zone 4A Spillway Concepcion, Pequeña, Syudad ng Naga, ang inaresto kang mga operatiba kan Police Station No. 2 Tracker Team asin City Mobile Force Company huli sa counts in falsification of commercial documents na may piyansang 30,000 pesos kada saro o nag-aabot sa 1,080,000 pesos. Nasa custody ngunyan kan Police Station No. 2 ang nasabing akusado. Sa iba pang police report, 2 miyembro kan Communist Terrorist Group ang voluntaryong nagsuko sa Esperanza Municipal Police Station sa probinsya kan Masbate. Binusto ini sa mga alias na Ernesto Carpentero asin alias Arthur para uman na residente kan nasabing banwaan asin miyembro kan milisyang bayan sa irarom kan pamamayo ni Rogelio Suson na naghiro sa 3rd District kan nasabing probinsya. Pinagsuko maninda ang sarong kalibre 38 badil na mayong serial number na may sarong bala. Ipinasairarom na sinda sa debriefing asin documentation para sa magkakanigon tabang kan gobyerno sa inda. Sa iba pang barata, paggirumdom kan araw kan kagitingan sa syudad ng Naga, naging simple sana ang pinagpreparar na programa. Ang detalles sa report ni Melvin Machado.
Simple lang ang naging programa na pinagpreparar kan lokal na gobyerno kang Naga sa pagirumdum kang ika-84 araw ng kagitingan. Pinanginota ni Naga City Mayor Len Robredo kaibahan ang 9th Infantry Division Philippine Army asin mga opisyal kan lokal na gobyerno kang Naga ang wreath-laying ceremony sa monumento kan unknown soldiers na yaon sa natad kang LGU Naga. Na pinagsundan kang tolling of bells bilang pagtauning pagsaludo sa mga sakripisyo kan mga veterano kang giyera sa Pilipinas asin iba pang manlain-lain na sektor na nagpapahiling kang sedang pagmakulog sa nasyon. Nanutaran man ni Vice Mayor Gabby Bordado na kadikit ang nag-aratendir sa aktibidad kasubagong pagkaaga. Maray na aga po sa Edugabos. Medyo nagtaramtulo sa Cosubago na kadikiton kita. Dapat siguro inimbitar ang Tagraray ang Department of Education asin iba pang mga grupo na makakadalan, makakahinanyog sa mga mensahe na arog kaniyo. First time po akong nakahiling ang mga bell tolling ceremony pati na ang iba pang mga traditional na practice mo niyan. Si Colonel Darius Resuello, Deputy Brigade Commander kang 9th of 1st Brigade Philippine Army ang nagbasa kang mensahe ni Major General Aldwin Almase, Division Commander kang 9th Infantry Division Philippine Army. Sa bawat hamon ng ating kinakarap ng ating bansa, naway magsilbing inspirasyon ang diwa ng kagitingan upang tayo ay manatiling matatag, makatarungan at may malasakit sa isa't isa. Sa paggunita natin sa araw na ito, alalahanin po natin ang kabayanihan ay hindi lamang alala ng nakaraan, kundi isang buhay na diwa na dapat nating ipagpatuloy. Maraming salamat po at mabuhay po ang Pilipinas. Thank you very much. Sa mensahe ni Naga City Mayor Len Robredo, pinagtawan doon kay ni na mas marhay, ibali man sa pagtaunin pagbisto sa saida mga trabaho ang mga ordinaryong empleyado na nagsasakripisyo para sa nasyon. Kadakol man ng mga anon na mga civil servants na unrecognized, na panahon man iniyo para nagigirumduman ta ang sakripisyo ninda. So ang sakuya lang sigurong pagmaot, na sana si mga masunod na April 9, mas tawan na ng significance. Bako lang siyang compliance na may gigibuhon kita. Pero mas matawan na ng greater significance. Sa pang-araal daw na ginigibo. Kitang mga nasa inutan, pero may kitang nauumaw. Pero si mga nasa likod na nagtatrabahong, mayo man sigurong pagmaot na maumaw sinda. Magigian-gianan ang trabaho ninda pag napapasalamatan ta sinda. Kaya si mga veterano pong yaundig di mabalos sa Indo. Mabalos na siguro kabali ka mo kadaklan sa Indo, kabali duman sa mga anon. Pero mabalos sa sakripisyong pinag-agihan. Si satuyang mga kaakian, makanood man lugod habang nagdadarakula na magpasalamat sa gabos na nagsakripisyo para maabot ta kung hain na kita ngunyan. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang barata, padagos na pinagpapatanidan ang publiko orog na si may mga comorbidities na maging malikay sa pagluluwas orog na sa ngunyan na sobra ang init kan panahon. Sa weather advisory kan Admero uminabot sa 41 degrees Celsius ang heat index ngunyan na aldaw na pwedeng maging kausanin heat cramps, heat exhaustion, asin ang padagos na mga aktibidad sa mainit na panahon ang pwedeng magresulta sa heat stroke. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinaksog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dai malingon i-follow ang samuyang official Facebook page GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. Hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel GNN TV 48 Naga para update kita sa mga bareta as ng istoryang Bida ang Bicolano. Ako po si Ja Micah Angeles
Asin inian dyan ng TV48 Naga, News Break. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today.